大家好，我叫阿里莫妹妹提名，我来自新疆喀什市，我在喀什关于影视传媒公司工作。我在公司主要担任拍摄和后期剪辑工作。Olmuş ISO tanışış pek mühim. Kaldınız mı? Mesela yanında basınız, ISO'nun komutu çıkıdım yerde. Var mı? Tanışış fortumaya kaçırız için. Çok kaçırdım. Hozir biz oldik endi Beijing tanlagan shunaqa. Hozir mana bu oldi tutsam, mana Beijing bo'libdi. 在公司每个人很团结，互相帮助，互相学习，共同进步。Bir xillam bo'lsin, shu ko'ngilchan xillam bo'lsin. Shularda. 今天我们拍我们当地青年歌手帕特的 MV。Sırmayana oturan satma. Maçet gerek Ha, mi? maçet gerek. Erfat aşağı canınız tuzsuz olduk ya. Sen,一，开始。今天是我老婆生日，我带着孩子为她庆祝生日了。祝你生日快乐！祝你生日快乐！祝你生日快乐！祝你生日快乐！这就是我美满、幸福而简单的生活。